Афанасий Николаевич 72 сыллаахха Бэрдьигэстээххэ кэлбитэ үлэлии. Биир ый курдук биһиги дьиэбитигэр мин дьоммор бу Роман Степанович уонна Майя Көстөкүүнэбинэ Бокуомабаларга биһи эдэр эрдэхпитинэ мин балтыларым кыра эрдэхтэринэ кэлэн үлэлээбитэ Бэрдьигэстээххэ элбэх уруһуйу оҥорбута. Ол оҥоро сылдьан ити хаҥа кулууп барбыт билигин. Ити кулууп хаҥа тутулла турар этэ. Онно баран били уруһуйдуур харандааһынан игин Ол быыһыгар кэлэн бу биһигини били дьиэбитигэр олорор бириэмэбитигэр эһигини уруһуйдуоҕум диэн бу уруһуйдаабыта. А так бу дьоммун портреттарын оҥорбута. Балар туохтара эмиэ баар, эскизтэрэ эмиэ баар. Бу буоллана миигин соҕотохсуу портретка оҥорбута, ону буоллана мин оҥотторумаарыбын, кыбыстабын буллаады, 19-таахпын эрэ манна иһэр, 72 сыллаахха. Онуттан хайаан да оҥоробун диэн уонна бу буоллана Аһыыр остуолбут итэһэ, түөрт атахтаах хахалыы остуол, от күөх кырааскалаах, ону ыскаатерын быһа маннык дьылан быраҕан кээспитэ уонна эн манна олороҕун диэн булумтубута. Итин үтэһин өр уруһуйдаабыта быһыылаах, оннуттан аны били тугу оҥорбута. Ийэбитин кытта диэн. Онно бу ийэбит олорор остуол кытыытыгар, эмиэ бу остуол кытыытыгар ыскаатера оһох. Мин итиннэ утарым иистэнэр массыыналаах уонна матырыйааллаах аттыбар булланна икки кыыс этэ. Э, Таня турар этэ. Таня Таня турар э. Ол Аанчык буола ол эскиигэр баар этэ. Кыра харындааһынан уруйдаабыта, онтон Аанчык олох тулуйан турбат буллар кып-кыра. Кини биэстээх тухастаах этэ, ону били кинини бастаан киллэрэн баран бу харанда тугунан уруһуйдуур маасыларынан уруһуйдууругар кинини киллэрбэтэ. Ол онон буллана хеттун алтаһыллаахха мин медучилище үөрэнэ сылдьаммын арай туохха барбыппыт. Выставка көрө диэн группаннан барбыппытыгар ол мохуун ба хартыынабыт биһиги били семьей диэн хаартыс баар ийэбитинээн диэнчэ с мамой диэн ба Ол хартыына ыйанан турар этэ. Ону көрөн бараммын били соһуйдахпыт диэ, онно выставкаҕа турар эбит диэммит. Вот. Онтон ол били кэнники хаста сыл була баран кэлэһэ дьыбытыгар ыйыппыппыт. Кэнники хаста да бараммын көрө сатаабытым даҕаны ол хартыына били ылыллан хаалбыт этэ. Ону булланна Иркутскайга туханна эрэ выставкаҕа барбыта диэн Афанасий Николаевич бэйэтэ кэпсээбитэ. Ону биһи били боростуойдук биһи хартыынабытын биһиэхэ биэрбэккин да диэн. Аны ол дьэ оннук бэриллибэт, ол мин үлэм, үлэм түмүгэр барыта выставкаҕа көстөр диэн. Оннук. Онон бу выставкаҕа олоробут. Бу оригинал да?